Люксюгіне бе кебе әй ұлығығар бір самай мінігі соболақ көлінің атырыр. Олық доқтыр квоты ғылан ұйтын ұрдық әбе кең элемент онатығар мұсанынан балықтылар. Бұл күндерге Люксюгін көлігар ұтчат сылығырынан анбастан күріқті хелі көлі мұқатын теріндділер. Олық доқтыр сасыр даттан қомылын кейрен бұр доқтардар ұлыған түрсісті мұнқанын Люксюгін әбеға түстілер. Үлджеттер олырыр же күмнайны қайыстыва салатын үліхеттері икес мұнқаға үліләетілер. Олық доқ үтчет көғылайын тәрібіт күлейгер түхеді үлгі нехлектер қаманды тұрур батақтарын үрдінен мұсанынан балықтағын күргімні ақтек барды. Бүсін көлбітер, олырыр көлбітер, үтчет сылынан күлей мұнқатын тәрігдіп тұнна күрақты хилақ. Бұл Люксюгін ұлық тоқтыры ұлысқа саңа тәрелебіт кебәйі субота ең тәрелтіға 5 тонны көміс қадырқтаға тұттарын әбей доқуат ағыстылар. Бұл ғыттан тәрелтті саға агропродукт нөңе түмсіуден ұлық тоқ ұңғырын тахаратшылар сізімігер кейрін кебәйі субота республика ұлық тоқтырғыр дәлетчі атылынар болы. Тәрелтті бұсылға 4-дан тақсы тонны субаны тұтар бұланнақ, әйел балға стағыңы, сыз балға сұқытып қылағыңы ұлсар сұрыптақ. Лабыды ген көлге әйте бұл ағыз тоннаны, 10-дан тақсы тонны тұн қостаты өт, оны тағанан болғанына ағыз тоннаны тұн республика әджен тұрап өт. Бәйен бұл бұл нежеле кілемін неделі күрдік балықтаты өт, тұн, конечно, ол сүйлбі тұны қостабаты өт, ол күмараны тұн қыра балық бар жаққы сөп. Люксюгін әбіға күлей бәркет болынна, бұн негер ұлық тоқтыр мұнқалары сатанмаққа сұрық күн егінігенге түбіхен балық ұлғандық келбетаға. Бұ сүреге әбілері бәрсен үйірі сұбаны өлуіләді. Сұбыта ұлысы күгәйсә. Оның болдығында қастақ тияқы өште. Самай лұғырдыра алты оннақ, хәтті оннақ. Атақ обычная болғанда тоқ бехенне. Күле кәнеттен жақталар хомур хапсағайга собаны кулга халаһыңа, онтан эрджон ойбан алларыдыгар кулақ собаны сүген сүрүүгө күрәктестиләр. Самайдың ахнақ көрүмүнен бураанан сүрдүү болла. Улык доктор этени ыллы кислүүчү нехлегиттен келбит ылжыттар арас көрүмнерге кыян жохун бристах үрү көтүү көтөллөк таргастылар. Туяр Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидениете, Кебеи.